Hai teman-teman, assalamualaikum. Balik lagi di channel Melodi Romansa. Berikut ini saya akan bagikan cara membuat Facebook tanpa nama atau nama kosong tanpa harus melalui proses banding nama. Oke, langsung saja kita mulai. Teman-teman masuk akun Facebooknya. Nah, coba kita cek akun Facebook ini. Kita lihat profilnya. Di sini nama Facebook masih nama biasa. Oke, selanjutnya kita ke menu dan pergi ke pengaturan. Kemudian pilih informasi pribadi. Kemudian pilih nama. Nah, kita sudah di kolom ubah nama. Dan di sini syaratnya akun Facebook harus masih bisa diganti namanya. Selanjutnya teman-teman salin dulu fontnya, dan font ini sudah saya sediakan di deskripsi video ini. Saya akan salin dulu fontnya. Nah, setelah disalin kita ke Facebook lagi. Kemudian kita isi nama depan ini dengan font yang sudah disalin tadi. Hapus dulu namanya, kemudian tempelkan fontnya di sini. Nah, jika sudah, ke nama tengah kosong ini aja, kemudian nama belakang kita hapus, kemudian ganti spasi ya, satu kali aja spasinya, kemudian klik tinjau perubahan. Nah, di sini disetujui dan nama kosong. Kemudian masukkan password kalian. Jika sudah, klik simpan perubahan. Nah, perhatikan nama sudah berhasil kosong atau tidak ada namanya. Kita cek di profil akun. Nah, sudah berhasil menjadi Facebook tanpa nama. Ya, biarpun tidak ori ataupun tidak 100% blank, namun sudah bisa membuat nama Facebook tanpa nama harus melalui banding nama. Oke teman-teman, saya rasa cukup di sini dulu video kali ini. Semoga bermanfaat. Jika kurang jelas bisa ditanyakan di kolom komentar. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan share. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.